Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Uqbel kan ad nebdu tamacahut n wass-agi, bɣiɣ ad d-smektiɣ aytma yessetma iṭṭafaren la chaîne-nneɣ Issin TV, belli la vidéo i d-xedmeɣ deg wayen iɛeddan isem-is Nnif Uqbayli, akken yid-s daɣen tamacahut nnaṭnin Leqder n taddart, i d-xedmeɣ ass umenzu n décembre 2023, ad tafem ixef lxiṭ-is ddaw la vidéo deg la description. Ttuɣ ur d-udireɣ ara belli kkseɣ-tt-id deg udlis Inẓan d teqsiṭin i d-yura Ḥmed Ḥamaduc, issufeɣ-it-id Useqqamu Unnig n Tmazɣa neɣ l'HCA aseggas n 2007. Dɣa adlis-agi isdukkel-d inẓan akked teqsiṭin n Leqbayel yesɛan azal meqqren, d leqdic ilhan igerrzen ifazen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ad rnuɣ ad farṣeɣ tagnit ad ssutreɣ deg gma-tneɣ amaru Ḥmed Ḥamaduc akked Useqqamu Unnig n Tmuzɣa akked kunwi aytma yessetma, surfet-iyi, semḥet-iyi mi ɣelṭeɣ, ulac ur nɣelleṭ ara. Ad wen-d-iniɣ belli tamacahut-agi akked tidak i d-nniɣ deg wussan iɛeddan, wwiɣ-tent-id deg udlis n tmucuha Ɛebdelɛaziz Lɛerwi, yiwen umaru n Tunes. Ufiɣ timucuha-ines wulment, sɛant lmeɛna, yugem-ihent-id ula d netta deg ccfawat itunsiyen i d-yusan deg yidles amaziɣ n tmura n Tefriqt Ugafa. Ihi nekk rriɣ-tent-id deg taɛrabt n ddarǧa n Tunes ɣer teqbaylit. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw tura srid ɣer tmacahut n wass-agi. Ahat deg ṣṣalḥa. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, yella yiwen ugellid neɣ sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi, yesɛa aneɣlaf neɣ lwazir akken sɛan akk sslaṭen ineɣlafen. D acu kan, agellid neɣ sselṭan n tmacahut-agi, ikreh aneɣlaf-is am lmut, ur izmir ad t-iẓer usekkud-is. Dɣa annect-agi ulac deg-s lewhama, imi tiget igelliden kerhen ineɣlafen-nsen. Qqaren-d ahat deg 10 igelliden, setta neɣ sebɛa ara tekkseḍ deg-sen kerhen ineɣlafen-nsen. Iwacu? Laxaṭer win ara d-iqqaren tidet, iqqar-d awal lɛali, kerhen-t medden. Imi aneɣlaf neɣ lwazir d wayi d leqdic-is, tiɣimit-is dima zdat ugellid, ittak-as isemtar, lewṣayat, xdem akka, xdem akka, maca akka, inehhu-t ala ɣer lxir. Lameɛna ur ɛdilen ara igelliden. Llan wid ibɣun awal lɛali, ttṣenniten di ṛṛay iṣelḥen, llan wiyiḍ bɣun d ṛṛay-nsen kan nuhen ara iɛeddin, kerhen win ara sen-d-izgen deg ubrid, ttbinen-asen-d ineɣlafen-nsen amzun d ablaṭ deg usebbaṭ, ilmend waya i ten-kerhen. Ihi ad d-nuɣal almi d agellid n tmacahut-agi-nneɣ, nenna-d ikreh aneɣlaf-is. Ayen i s-d-inna d asemter neɣ d nnaṣiḥa, ad s-d-iffeɣ d anemgal, contre. Akken, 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 armi d yiwen wass yuṭen uɛudiw n sselṭan-agi, netta amaɣ-as i yeɛziz fell-as. Qqaren-d issaweḍ lammi t-isseɛlaf, isseččay-as tikamnin neɣ lǧelǧlan, issesway-as aman iǧeǧǧigen, aman n zzher. Xerṣum ittḥadar-it, iskelkil-it amzun d mmi-s. Lammi d ass-n n wacu i yuṭen uɛudiw-ayen-ines, iččur-d ssraya-ines d ṭṭebba neɣ d imejjayen keččmen tteffɣen. Ma d netta tettengay twenza-s deg tidi n zzɛaf. Ibedd-asen-d ɣer tewwurt ittgalla deg imejjayen-nni, inna-yas: "Win ara d-yinin yemmut uɛudiw-ik, ad s-qerṭeɣ aqerruy." Netta ladɣa ayen yuran ad iɛeddi, ur t-ittarra sselṭan neɣ flan. Ihi aɛudiw-nni ur iɛeṭṭel ara deg waṭṭan-is, immut. D acu kan aɣbel ameqqran, war issiwḍen lexber i sselṭan. Yal yiwen deg iɛessasen-nni iqqar-as: "Nekk i texṭa-yi taluft." Yal yiwen deg imsujjiyen-nni iqqar-as: "Mačči d nekk ara s-yinin." Ugaden merra. Iɛedda issawel-d uneɣlaf-nni, inna-yas: "D nekk ara s-issiwḍen lexber i sselṭan. Ayen yebɣun yeḍru, d lmut neɣ tudert, kra yellan deg ufus n Rebbi." Iffeɣ-d imir ɣer ɣur-s, ibedd-d gar ifassen n sselṭan. Inna-yas: "A sidi sselṭan, aɛudiw-ik." Urɛad ur d-ikemmel awal-nni, igzem-as sselṭan tameslayt. Inna-yas: "Ur d-qqar ara d aɛudiw i yemmuten." Irra-yas-d uneɣlaf-is, inna-yas: "Ihi ad aɣ-d-tanecfu, atan deg imi-k i d-iffeɣ, mačči deg imi-w." Win imir ikker ittɛeyyiḍ, itettru amzun d mmi-s d tasa-s i yemmuten. Iqqar-as: "Ay aɛudiw-iw, ay aɛudiw-iw, amek ara xedmeɣ tura?" Aneɣlaf-is ittṣebbir-it-id, inna-yas: "Aha sidi sselṭan, sɛu leɛqel. Ɣadil d kra n txessarin timeqqranin i d-iteddun ɣur-k, teṭṭerṭeq deg uɛudiw-ik. Ur s-teɛlimeḍ ahat deg ṣṣalḥa. Ad teddreḍ kan kečč ay agellid-nneɣ, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ am axir-is." Agellid-nni iberrem-d ɣer uneɣlaf-is s yir axeẓẓur, iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Teslim-d ay irgazen d acu i d-inna? Inna-yi-d ɣadil deg ṣṣalḥa. Taxessart am tayi teqqareḍ-iyi-d ṣṣalḥa? Wellah ma tettneḥcameḍ i d-innan akka." Xerṣum izɛef fell-as nezzeh nezzeh. Aruḥ, xerṣum ɛeddan wussan d waguren, taluft-nni yettu-tt ugellid, d ayen temsa deg uqerruy-is. Akken akken, armi d yiwen wass, anda daɣen yelli-s tuṭen, ur tɛeṭṭel ara deg waṭṭan-is, tessufeɣ tarwiḥt, temmut. Dɣa yeɣli-d leḥzen f ssraya-nni d ameqqran, rsan irkelli lqecc aberkan. Xersum azekka-ya n tmeṭṭant, ibedd-d ugellid-nni yettqabal imɛezzan imṣebbren. Acḥal igelliden i d-yusan deg tmura, d ineɣlafen, imusnawen, imerkantiyen ččuren d tiwwura. Ddunit Rebbi anda tettkemkum d lɣaci, ḍegger aɣerbal ɣer lqaɛa ad yufrar. Ataya yunez-d, iqerreb-d ɣur-s uneɣlaf-is daɣen ula d netta ad t-id-iṣebber. Issekna ɣur-s aqerruy-is s leqder, isellem fell-as, inna-yas-d mebla aḥebber: "Ahat deg ṣṣalḥa a sidi sselṭan, akka xir wala kter." Agellid-nni amzun iddem-it-id leɛǧeb Rebbi ɣer igenni, ibra-yas-d ɣer lqaɛa deg zzɛaf. Iɛeyyeḍ-d fell-as: "D anta ṣṣalḥ i yellan dayi? Tella txeṣṣart icban taxeṣṣart n tasa d tarwa? Neɣ ur teqniɛeḍ ara s lmut yelli? Ihi d acettef i tceṭṭfeḍ zyi?" Ixezzer-it-id amzun d aɛdaw ɣer uɛdaw-is. Iwehha-yasen imir i yiɛessasen-is ad t-awin ad t-yerren ɣer lḥebs. Dɣa akken ay teḍra, awal ugellid ilaq ad iɛeddi. Ṭṭfen-tt-id, rran-tt deg tkermuḍt neɣ deg lḥebs, isɛedda-d dinna azal n 3 wayyuren. Ihi ussan ineggura mi yella akken deg tkermuḍt neɣ deg lḥebs, llan-d wuguren gar ugellid-is d ugellid n tmurt-nni zdat-sen s ssebba f tlisa. Yal yiwen deg-sen isseɣlaṭ deg wayeḍ, iqqar-as d nekk ay iṣeḥḥan. Dɣa ur msefhamen ara, izad lḥal wagar-asen, wwḍen lemmi d-ɛezmen ad kecmen deg ṭṭrad neɣ deg lgirra. Agellid-a imir terra-t tmara, yeḥwaǧ wara s-d-ifken afus n lemɛawna. Imekta-d imir aneɣlaf-is i yerra ɣer lḥebs, iceyyeɛ iɛessasen-is ad s-d-serrḥen am akken acemma ur yeḍri. Iffeɣ uberraḥ i ṭṭrad, ikker uheggi iserdasen akked umrig neɣ d sslaḥ, lɣaci daɣen ijemmeɛ lɛula i teswiɛt n ḍḍiq d lqerḥ. Ur tɛeṭṭel ara tecɛel, yekker uɣebbar d ṭṭrad wagar-asen. Nuba deg tkessart, nuba deg usawen, uzzlen idammen, ɣlin yerwiḥen. Ur tezzi ara ddurt, tama n sselṭan teɣli texṣer, lɛesker-is ifuk yenger. Sselṭan n imir ijerreɛ terẓi d lemṛar n lexṣara, izzuɣer-d imir iṭarren-is s taẓeyt ɣer ssraya. Temmug-as-d tfeqqust, ddunit ur tewwit ara. Dɣa tamurt akk tesḥanzu, lɣaci akk ur incerreh ara. Ṭṭrad-nni iǧǧa-d axeṣṣar d ameqqran deg tmurt, acḥal igujilen, acḥal n tudgal, anda i tɛeddaḍ ad tesleḍ i yimeṭṭawen d usxinfef. Ihi deg teswiɛt am tayi, atay uneɣlaf-is ikcem-d ɣer ssraya. Iggar ittqil, iggar aṭar ittwexxir, iɛewweq amek ara s-d-yini ugellid. Ixemmem, ixemmem, yufa-d tayi d taswiɛt kan anida i ilaq ad s-d-immeslay, ad s-d-iɛell tabgest, lkuraj. Mi d-ikka tawwurt ikcem-d, ibedd-d zdat-s, isellem-d fell-as, inna-yas: "A sidi sselṭan, ssiwseɛ deg lbal-ik. Ulac deg ddunit mmi-s n tmeṭṭut ur nɣelleb ur nettwaɣlab. Akka i d-ifka Rebbi ddunit, yerna ahat ɣadil deg ṣṣalḥa." Agellid akken i d-isli wawal-ayi kan, udem-is yebda yettizwiɣ yettiwriɣ, tecɛel deg-s tmes amzun ittcarraj. Acḥal aya netta yekṛeh ad isli wawal-ayi, lameɛna tikkelt-ayi iqerḥ-it ugar n wayen iɛeddan. Ixemmem, ixemmem, iɛedda iɛzem-d ad t-ineɣ, ad yawi leɛmer-is, ad ithenna deg-s. Inna-yas: "Ffeɣ ssayi a yiwen n ccmata, ur k-ḥwajeɣ ara ad k-ẓrent wallen-iw. Illa kra n txeṣṣart kter n tayi? Tella twaɣit yugaren tayi?" Aneɣlaf-nni ibellez tiqudimin-is, yeffeɣ-d ssinna s temɣawla. Ssin akkin, iɣra-d ugellid-nni yiwen deg iɛessasen-is ad d-yas. Mi d-yusa, inna-yas: "Ad k-fkeɣ 3 wussan, ad tawiḍ azrem umi qessiḥ ssem-is ugar izerman akk yellan deg ddunit." Iffeɣ-d imir uɛessas-nni, iruḥ yessutur f uzrem-ayini, yekka-d akk fell-as ddunit lammi t-yufa. Wid i s-t-id-yufan akken, nnan-as yiwet n tiqqit deg ssem-is yezmer ad ineɣ 100 terras. Ihi yuɣal-d, yewwi-yas-t-id i sselṭan deg tcekkart. Sselṭan-nni yefka-yas-d imir tabuqalt ideqqi, inna-yas ger-it-id zdaxel, rnu ger-as zdaxel lkaɣeḍ. Ixdem akken i s-d-yenna, yefka-yas-d imir ugellid-nni takemmust n yidrimen d arraz, inna-yas: "Imar ad teffɣeḍ syagi, ndeh-as i uneɣlaf-iw ad d-yas." Dɣa sselṭan-nni iddem-d tabuqalt-nni, issers-itt f yiwen n lekder ɛlayen yellan din deg uxxam n yinebgiwen. Lammi d-yewweḍ uneɣlaf-nni, isellem f ugellid, agellid inna-yas: "Ɣriɣ-ak-d, bɣiɣ ad neqqim ad nemmeslay kra f wayen iɛnan tamurt." Lammi fuken tameslayt, inna-yas ugellid-nni i uneɣlaf-is, inna-yas: "Ay aneɣlaf-iw," inna-yas, "ddem-iyi-d kan tabuqalt-ihin, tella yiwet n twerqet dinna, bɣiɣ ad tt-id-teqraḍ." Netta ladɣa agellid-nni iẓra belli aneɣlaf-is wezzil lqedd-is, ur ittiweḍ ara ɣer lekder-nni. Ixdem-as-tt akken f ddemma. Inna-yas uneɣlaf-is: "A sidi sselṭan, ur ttiwḍeɣ ara." Inna-yas ugellid-nni: "Ddem akersi, taliḍ fell-as. Wayi d ayen isehlen." Agellid-nni iqsed aneɣlaf-is ad yerr afus-is zdaxel n tbuqalt-nni mebla ma yeẓra, bac ad t-iqqes uzrem-nni ad immet din din. Netta ladɣa meskin aneɣlaf-nni teṭṭef-it tezmert, d ameqqran deg leɛmert, isɛa timlellay, irna wezzil ur ittiweḍ ara. Ihi akken kan i yebda yettcebbeb, idemmer tabuqalt-nni teɣli akkinna, netta imal-as ukersi-nni, iɣli-d ɣer lqaɛa, irreẓ deg uqejjar, mebla ma yeqqes-it uzrem-nni neɣ yeẓra d acu yellan deg tbuqalt-nni. Ma d azrem-nni, mi teɣli tbuqalt-nni, iffeɣ-d zzi-s irwel, mebla ma yeẓra-t-id ugellid akked uneɣlaf-is. Agellid-nni yuzzel ɣer uneɣlaf-is ad iẓer d acu i t-yuɣen. Nni-as: "Ah, suref-iyi kan ay aneɣlaf-iw, d nekk i d ssebba ɛettbeɣ-k. Yak tmenɛeḍ, a Rebbi neɣ kan ur k-yuɣ kra." Yerra-yas-d uneɣlaf-is. Nni-as: "Nniɣ-ak a sidi sselṭan, ayen i d-yusan mreḥba, ayen yuran fell-aɣ ad iɛeddi. Tɛelmeḍ-as, ahat deg ṣṣalḥa." Mi d-isla ugellid-nni wawal-ayini, tikkelt-ayi ur izɛif ara am wayen iɛeddan. Tura mi ijerreb ikcem-it-id leɛqel. Yufa ayen i s-d-iqqar akken aziɣ uneɣlaf-is d tidet. Iqneɛ tura belli d netta i t-iɣelṭen. Inna-yas: "Allah, Allah, aziɣ sɛiɣ aneɣlaf d amussnaw ur ɛlimeɣ. Tura kan ay fehmeɣ lmeɛna n wawalen i teqqareḍ akken ahat deg ṣṣalḥa. D tidet a gma, aɣelluy-ayi-inek deg ṣṣalḥa, d win i k-imenɛen tilaq temmuteḍ. Awah tewwḍeḍ ɣer tbuqalt-nni tegreḍ afus-ik. Illa din uzrem ilaq iqqes-ik maɛac ad teččeḍ aɣrum." Iṭleb imir zzi-s ssmaḥ s nndama d imeṭṭawen, deg wass-n d asawen issuli-yas deg ccan-is, irfed-as deg leqder-is, iɛuzz-it am tiṭ-is. Deg imir yettcawar-it deg kra yellan d taluft, meẓẓiyet neɣ meqqret, ansi s-d-inna ssin, ṛṛay i s-d-ifka ad t-iṭṭfer ur s-t-ittruẓ ara. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, ssarameɣ teɛjeb-awen, tewwim-d zzi-s aɛwin irebḥen. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi, ad wen-d-nernu timucuha yecban tigi, fket-aɣ-d afud, ur ɣ-ttcuḥḥut ara s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.